guys, hello. This is your Apple Malaysia here. Back again with another unboxing video. So today kita akan unbox USB 12V power adapter. So kita tengok apa dekat dalam. Right, seperti biasa punya documentation. Dan ini adalah adapter. Alright, harga dia tak mahal pun, murah je, RM75 sekali free postage dan juga dapat free gift. And barang kita orang memang 100% original, bukan fake ni. Dan juga saya tahu mesti korang tertanya-tanya adapter ni compatible untuk phone mana. Okay, adapter ni compatible untuk iPhone 6, 7 dan ke atas. 6, iPhone 6, iPhone 7, iPhone 6, iPhone 6s, iPhone 7, iPhone 8, iPhone 10, iPhone 10s, 10s Max, 11, 11 Pro Max. Ya. So adapter ni juga charge dengan laju, sebab kalau korang pakai yang dalam kotak dia include yang 5W tu, agak slow jugalah sebenarnya. Jadi sebab tu korang kena pilih adapter ni. So right, itu saja daripada saya. Ciao.